Nyob zoo os lawv, ntuj los los nag tau ib as thiv no es, nej sim saib kuv tej me ntsis taub no mas zoo tsis zoo li, mos li mos pham li pham, luaj nkaus ib tug ntiv tes. Pham tiag tiag li, tsis muaj leej twg nrog yus noj, nej saib kuv cov ntsis taub mas puas xwm tsa cua cas no xwb os cov phooj ywg, tsis muaj leej twg tuaj nrog yus noj. Yus ib leeg es yus noj tsis tag li, kuv pheej muab de coj mus tso tim tab laj na yom. Nej sim saib seb, nyuam qhuav txi li tej lub me nyuam qaib taub no na, ces noj taub twg. Nej saib zoo no, ntuj los nag tas lawv hlob mos nyoos mas phom. Zoo kawg, kuv tsob taub dub no loj mos nyoos, tej ntsis taub no loj mos nyoos los rau nram tej no li. Nej saib, tau peb hnub no los los nag, kuv cov taum zoo, twb zoo de taum lawm dav, koj saib kuv cov taum ntau ntau nyob tej no. Niam, cua hlob es nws vau tas li, nej saib ntuj los nag rau. Niam, kuv cov kua txob twb loj zoo nkauj thiab twb zoo tuaj de thiab, kuv cov lwg los twb zoo de os. Nej saib kuv cov qos, qos dab tsi, qos mab soo os, nyob hauv no tau muab khawb noj. Qab mas cov koj twb zoo de os, wb tau nej muab de os. Ua, kuv cov lwg os, ntuj los nag vau es tais lawv puas xwm ntshua tas li no. Ntuj teb. Niam, koj saib cua hlob, ub dam txhob tsuj cov taum no ble muab de. Nej saib kuv tej no vau tas li no li, cua hlob tau peb hnub no khwv khwv thiab wb mus mus tom, phav tau ob hnub no ces ho mus tom tus nkauj phom lub funeral thiab ces tej no zoo li no. Yuav tau tuaj muab kho rau ntuj los nag, los nag loj kawg. Nej nyob ze yog nej xav noj cov lwg ces tuaj de mus noj, ntau ntau heev noj tsis tas li os. Nej saib txi cua cas daj vog, daj vog xwb os, ntau tiag tiag li. Cov no mus rau puag hauv, kuv cov ntsis qos ntoo los loj loj heev thiab. Nej saib ib tsob no mas ncw li ncw. Kuv cov ntsis qos ntoo os. Ua, tsis yog tias mos lwj los muab noj los, ub, mos lwj los muab noj tas yog. No, lawv twb los muab lub ntsis no noj kiag noj kiag koj saib na. Lawv noj, koj saib ne, cov lawv tsis noj zoo no. Tsis yog, lawv nyuam qhuav los noj dav dij. Koj saib kuv twb los last week lawm na, tiag tiag nws supposed to muaj na, koj saib nws twb tsis tau hlav li os. Kuv cov qe taub koj saib. Lawv muab noj ti nkaus hauv paus, lawv noj kiag puag saud los mus rau hauv os. Kuv twb muaj ib lub taub nyob no muab de, ob peb lub taub liam lawm thiab. Ntau lub os, ntau lub nyob tom no thiab. Cov no koj twb nyiam noj kib ces de kiag mus ces muab tsuav tsuav kib koj noj mog. Cov no twb yog cov koj nyiam noj kib koj pheej hais kuv tias yog kuv tsis muab kib koj noj no ne. Right here, lub no twb zoo zoo kib mas nqa rab riam los. Ob lub loj no zoo zoo de os, peb lub nram no ces cia kom hlob zog na. Yeah, that one right here. This one's perfect size. Muab de kib no. Yeah. Mos mos li koj thiaj tab tom zoo kib no. Koj muab nws dam kiag, dam kiag qhov koj no. Ib lub tim no thiab ne, lub tim no twb tab tom. Kav liam, lub koj xwb txaus koj noj. Kuv yeej noj thiab tab sis mas yeej txaus. Ntawd muaj ob lub nyob nram no thiab tab sis mas noj tsis tas, noj lub koj tso. Yus tej me teb os lawm, khwv khwv ces zoo li no ntag lauj, lwm xyoo ces tsis ua, khwv dhau lawm tsis muaj sij hawm los tu tej teb no, los saib xyuas tej teb no. Wb tseem yuav mus rau hauv kwj ha na. Ntuj los nag tau ob as thiv no nej saib dej kuav dej mas ntws ntawm wb qhov no mus rau hauv. Wb mus rau hauv kwj ha.